So I keep dey listen. Angel. Yes, auntie. How are you? Fine. Have you eaten? Yes, I ate butter sauce. It was good now. You know, your auntie is a professional cook. Yes, best cook in the world. Yes. So this one that your dad, your mom has traveled. Who washes your dad's dresses? Daddy doesn't have dresses. What, he moves naked? No, he has clothes. So who washes them? He takes them to the pressing. The pressing, eh? All this. I mean English. Eh? Say clothes. Hello, Martin. Yes, Papa, I keep dey try for call you. I say, I talk say, for you get to move 6% from that 60,000. You get to cut 6%. 6% for 60,000 na 3,200. You go move na wetin? Auntie, it's 3,600. 6% of 60,000. Wait, I dey keep find out something for here. Abeg, wait. 6,000, how much? 3,000 what? 3,600. I'm ready for level dinner. True, Papa. I say I get calculator for house o. And then Dorcas dey hire me with that ifi. Eh, my dear, I have an emergency. You and I will have to go and visit Auntie Dorcas. Eh? Yes, let's go straight. Go there. They are school, they are Greenfield. You should say they take care for una fine. Let me and you go to Dorcas house. You go hear me. Dorcas! Yes, so now wait. Hey, mami. Hey. I say. Felicia. Hey. Sit, sit. How are you? Yeah. Hey. Hey, how are you? Felicia. I tell you, how many years you never ever step your two foot there for my house? Abeg, abeg, leave me. I feel as I no dey see WA woman, so you no fit even see me. I mean, leave am. You know say they are distance because I mean I no be me used to long distance. Wetin carry you bring am for here? I be go for this man his salon. I wan go do my small sweet babyliss ahead of meeting for Saturday. But na that girl and esteem dey there. I no want to put on me head. So I say, I go better leave am. I tell you. So if you meet all the girl for there, you no go come for my own house now. Oh, no be I don come. I tell you that distance, so e no easy, mami. I dey really try. I tell you. Christmas don really fall for my compound. Wait, the document wey they can't leave am for me. I no even check. I dey suspect their visit o. I tell you, document they can't leave am. Where? My goodness, I no bring lens. It's a lens. Lens. I mean, I don start wear lens. You start wear lens when, Felicia? I tell you, people they dey turn bed for boss me eye. Efim, say please just read this. Read it for me. Read for your mother. Telling you. Can you read it? Cannot. It's okay. It's okay. You know, can get stroke. Take, Angel. Can you read that? Acknowledgement of receipt of rent. Oh, acknowledgement of receipt of rent. Ah, that agreement. Okay. Well, thank you. You guys should go and play. Go and play. Go and play. Hey, I really want anything to be friends. No, na classmate them and age mates. So they try to start bond. Felicia. Mami. That way they can't give you receipt. You know, we say so if you read. As I just go for house, I just take am. I just take am. Lucky say I get that pikin. Pikin dey read like computer. Mami, change that pikin school. Change that pikin that school. See as that pikin, that classmate and that pikin need for pick up. He dey behind. He need for pick up. See as he hold lead this thing, he almost get stroke. You know say pikin dey so. When you take pikin, you put it for, you get to put it for school where e go move that pikin in potential. If pikin dey for school where they school 1 week, for house e get to get person wey e fit help him. But for house here, the only thing e hear na chop, boyfriend, all that kind of thing. So e no fit really be empowered. So you go for that school, they dey cross water school, the way the whole quarter, all man dey na that school. Teacher say they come for there, e see only population. E just take egusi start crack am. E start that teacher dey that English. Say, look at how she's bending her head like a gong dog. E come for here, you too add am for this. Say, I didn't know that. So all that kind of thing no fit empower pikin. Now when dey my brother pikin say dey so na Greenfield International School for Limbe. The pikin wan make like say e wan slow small. They put it for there. They get na Cambridge and Cameroon curriculum. I tell you, the pikin, e dey make the computer for house. The pikin dey manipulate. They get computer lab. They get science lab. Lab for small pikin there. I say the school na so e dey. I tell you, teacher student ratio. For Limbe dey, teacher student ratio. You get teacher with just about five students, seven students. Like I tell you, teacher go be with the all man, all man. So e dey like say they prepare them for war. I tell you. So if him dey so, you need for really change his school. You understand? Felicia. Yes. Even though you dey use cunny for curse me, but thing wey you dey talk am na true. You know they talk say education is the key to success. At least me I train me for school before small time they change the key for that success. I say, who say you learn that one? Eh, mami. You feel say I no be go school? No, you know the show. Where, mami? How far? How thing dem? How thing? I be say I can't see you. Let me and you we discuss one thing. No, na say I for like for put the pikin for that school wey comot talk am so, but the problem na money. If I put it for school now, so I no fit dey. No, man, you want trade? Which money? Na how much? For the kind education wey that pikin dey receive am, na how much wey you give am? See, the collateral damage wey e dey come if e no go better school, you know the one wey go be. That pikin go start now, so e go start cook na chop, because the thing wey dey learn am for house na for cook now. You want am wey turn mami put? No, no do am so. E go fine make you put the pikin for school, spend money, education. This one na very important thing. No, I no like am. Make come for my house for the first time you dey use style for curse me. I no hear. I go put the pikin for the school. I go do curse you. I go do curse you. You too. That's why you sabi be touchy. What's that dey? Abeg, make I go. Efim, Angel. Well, if wey be I for give Efim my paper wey you start learn abeg there. You know that one. You know am. You know am. Na very bright pikin, you know am. No be na the alphabet dem be dey form the word. I no blame you. See food dey for down. It's a what I complain about stone. Only your food dey say na mark my form am. Nyam. You wan come. Anyway, still we talk about correct. I will send the pikin for the school. I will find way send the pikin for the school.